Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nkauj muam nraug nus, leej hlob tus hlob tus yau. Ntawm no kuv yuav los tham ib zaj sab sij huam pub rau peb mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nawb. Nej sawv daws ho sib pab cog nrog kuv mloog thaum pib rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas. Zaj no tshwm sim rau lub Phoos Xab Vam, tshwm sim rau xyoo 97 98 ntawd rau 99 ntawd na, tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li. Nyob rau xyoo 98 ntawd txawm muaj ib tug tub hluas twb loj tiav hluas, nws twb mus kawm tsav tsheb li ub li no tiav tag rau lub lawm, nws twb los ua hauj lwm yuav nyiaj hli rau tej npaum li xav lawm xwb. Yog li no thaum tus tub hluas Eem no nws twb ua hauj lwm twb tau nyiaj tau txiaj coj los khaws cia txaus yuav poj niam. Yog li no nws thiaj li yuav ib tug poj niam. Nkawd rau 99 ntawd, 98 ntawd nws thiaj sau, nkawd thiaj sib yuav, nws thiaj mus yuav ib tug poj niam los nrog nws nyob ua lub neej sib sib hlub cuag li tsis muaj txoj hmoo thiab. Nws twb los nyob tau tsis ntev kiag li, npam no nws thiaj nrau tau ib lub pas dej uas yog nom tswv ntiav nws nrau, npaum li xav ntiav nws nrau, tob tob kwv yees li nram qhov qab kiag, qhov tob kwv yees li 30 tawm mev, qhov ntev kwv yees li muaj 1 kilomev tawm. Yog li no thaum nws ua tau lub pas dej no lawm, nkawd thiaj li mus da dej ua si, pas dej tseem tshiab tshiab na, nkawd thiaj mus da dej ua si. Yog li no da da dej txaus, ob tug ho sib tab thab yus tej niam txiv tshiab tshiab ces nkawd txawm sib dag sib thab sib thab ces ua rau tus txiv plam taws. Tus txiv tau poob lub tsag dej ntawd rau hauv, ua rau tus niam yuav mus muab los tus niam ho ntshai tsam tus txiv muab zuag, nkawd ob leeg ho tau tag lub neej txoj sia. Yog li no thiaj pab tsis tau tus Eem no. Thaum no nws thiaj li poob, nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia mus lawm, yog li thiaj ntiav Nplog tuaj muab los muab tsis tau, ntiav Hmoob muab los muab tsis tau li vim rau qhov tias lub pas dej tob dhau lawm. Yog li no thiaj ntiav ib tug Nyab Laj tuaj muab, tus Nyab Laj no thiaj tuaj ua cov pom, muab cov xov hlau uas lawv peb Hmoob kheev hu tias xov pom na, khi rau ib txoj hlua ntev ntev ob peb ua kauj kauj, nws thiaj muab zuag tso rau hauv qab thu dej, nws nyob saum nplaim dej no rub rub thiaj li tau tub hluas no los. Npam no nws twb tuag lawm, nws tus poj niam los tseem tshiab tshiab thiab. Ces cia coj nws los ua dab ua qhua, ua dab ua qhua tag muab nws coj mus sam sab lawm. Nws tus poj niam no kuj tsis paub tias dhau qhov ntawd ua ho mus yuav txiv rau qhov twg lawm, kuv kuj tsis tau noog ntawm tus poj niam thiab. Npam no twb tau ntev ntev li ob peb xyoos tom qab no kuj rov qab tshwm sim ib qho txaus ntshai thiab kawg nkaus li thiab rau ib tug tub hluas Hmoob Vwj uas tib lub pas dej no. Thaum ntawd nws tus tub hluas no mus nrhiav twm, lub sij hawm ntawd kwv yees yog lub 7 hli 8 hli ntuj uas ntuj los los nag ntawd, nws thiaj li mus nrhiav twm rau pem ntawm lub pas dej no. Ua cas nws mus txog tim ntug dej no, cas ntsia na, tus twm da da dej tim pas tim plawv dej ua luam dej tid. Nws txawm ceev nrooj mus, nws mus txog, ua cas ho tsis pom lawm, ho tsis pom tus twm os. Nws txawm poob siab nthav hais tias, ua cas tus twm twb nyob tid ntag na, cas kuv mus txog ho tsis pom lawm no na. Npam no nws rov qab los tsev, nws kuj los tau li ib as thiv tes, nws kuj rov qab ho tsis xis neej, nws thiaj mob na. Tus no mob kuj yog mob txawv kawg nkaus kuj tsis tau pom dua thiab. Nws mob mas nws hais mas nws xam maj pom lawv tuaj no na, pom ib tug yawg thaub laus laus tuaj. Ces nws mob ces nws ua li neeg vwm tsawv, pom ub pom no, ces nws thiaj li coj lawv tus dab no, tus eem no na, nws tau tuag rau lub pas dej ntawd nws nyob ntawd lawm, yog li nws thiaj los coj, nws thiaj los coj tus hluas no mus, mas tus hluas no mus pom na, mus pom rau hauv lub pas dej no. Ces tus tub hluas eem no, tus eem no nws mus ua ib tug zaj nyob rau hauv, nws ua tus tswv zos nyob rau lub zos ntawd no na. Ces tus hluas no mus lauj, mus ces mus txog cas pom eem nyob hauv xwb, eem ua ib tug thawj tswv zos nyob rau hauv lub pas no. Mas no los nws tsis zoo li lauj, coj tuaj tim hoob, coj tuaj kho hoo maum los nws yeej pom los li no na, tus hluas no hais. Yeej pom los ces los mas los tus laus laus plaub hau dawb dawb ces hwj txwv mas ntev ntev los thaum twg mas nws yeej ntshai tas siab nrho no na, nws tham nws hais na tau laus. Npam no lauj, ntev loo ua hoo maum los tsis zoo, nws niam mas kuj yog ib tug txawj txawj neeb tas zog na. Txawj txawj neeb yeej ua neeb ntiaj tog qaum pem tag nrho npam no lauj, li cas los yuav tsis zoo li lauj. Puas chawj lauj, fiv yeem yog tau los tau, tsis tau los kav liam lauj no. Npam no nws niam thiaj li fiv ib lub yeem ntuj na. Ces fiv ib lub yeem ntuj tag nrho tias yog yeej ua li hais Hmoob hais yog muaj txoj yeej ces tej zaum yuav tau, tsis muaj txoj yeej ces tej zaum yuav tas no na. Tus tub hluas no ces yeej tsis nco qab, thaum nco kuj nco, tsis nco kuj tsis nco, heev nais maum tsis lav li lawm na. Npam no lauj, nws niam fiv yeem tag nrho kiag hnub ntawd hnub tom qab kiag xwb ntag, tshav ntuj nrig os, ua cas cia li los kiag ib vuag nag tshauv ntag na. No tsaus vog nag tshauv poob rhib rhuaj no xob tua ib teg teb nkig nkuav nrov nphoov pem pas dej tuaj lauj, xob tua tib teg xwb ntag lauj. Ces kuj cia li ntsiag to tsis pom tshwm sim dab tsi li os. Ces npam no tau ob peb hnub tom qab tus hluas no kuj ho zoo. Tus hluas no rov qab zoo los, zoo los tus hluas no mas thiaj los tham hais tias, o, ua no na, lub pas no mas yog zaj, muaj zaj nyob hauv, hauv mas yog eem mus ua ib tug tswv zej tswv zos nyob rau hauv na. Mas qhov kuv pom no mas yog kuv pom zaj. Yog li ntawd lub pas ntawd lawv thiaj muab hu ua lub pas eem nyob rau ntawm Noom Nab sab tom no na. Lub pas ntawd lawv thiaj hu ua pas eem mas eem tau tuag rau lub pas ntawd, eem mus ua zaj rau hauv lawm, eem mus nyob rau hauv, yog li ntawd thiaj li muab lub pas dej ntawd hu ua pas eem no. Zaj no kuv muab tham los txaus li no, kuv mam mus tshawb seb ho puas ntsib, puas paub tau qhov txua tom ntej ntxiv los tham pub peb mloog na.